Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A bigi grontapu orga di den e kari UNDP makandra nanga sma fu a ministeria fu grongudu tori dongo go na den dorpu Langatabiki nanga Dritabiki fu go du wan proyekti di den e kari Extended NAMA Project. A marki fu a proyekti disi na fu gi sma na ini buskondre gosontu nanga krin dringi watra. Owktu tra fasi fu stroom leki san un sabi now, ma owktu telefon nanga internet nanga den sortu tori dati. Den wani kraka prani grontori tu a tapu wan fasi di un no gwenti, prani nanga natuur srefi. Ala yari wan konmakandra e hori fu memre den surdati di fadon na ini a feti di un sabi leki Binnenlandse Oorlog. A ministeria fu Surdati Afersi makandra nanga a orga Stichting Reïntegratie Ex-Militairen gi grani memre den surdati disi. A ministeria fu Surdati Afersi makandra nanga a orga di den e kari William J. Perry Center orga wan konmakandra fu wan dei di den e kari Crisis Response. Disi na fu leri sori sma o esi yu mu du te bruya de, ma owktu san na den fowtu di kan de, san na den bosroiti di kan bun nanga den bosroiti di no kan bun, nanga san kan psa efu yu teki bosroiti di no bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.